Hei, Olli on siin ja nüüd eelmine kord, kui me nägime seda autot, kirsikat, minu 88 aasta Audi 80 1.6 vabalt hingav võimsad 40 kilovatti diisel, siis vahetasime ära tal siduri selle peasilindri ja seda tegime nüüd õues ja mingi moment ajasin ta siia sisse, sest et ma märkasin seda, et kui ma sõitsin temaga, siis jah, seal oli nii suur niiskus sees, et laest tilkus vett, nii et ajasin ta ilusti siia sisse. Jumal tänatud, et vahetasime selle siduri silindri ära, sest et selleks, et siin kitsas kohas manööverdada sinna põhimõtteliselt ma ainult siduri pedaaliga sõitsingi. Aga jaa, nüüd on aeg edasi liikuda selle pilliga ja järgmiseks, kui sidur on tehtud, siis antud hetkel ma võtaksin ette pidurid. Nii et plaan on järgmine. Esirattad auto küljest maha, võtame pidurid lahti, puhastame ära, paneme kokku tagasi. Taga on trummel, neid tegema ei hakka, siin on kässarid kasutatud küll. Ja siis, kui tagant ülestõstmiseks läheb, siis võiks juba kõik ära õhutada ka, nii et hakkame aga vaikselt pihta. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Kõigepealt muidugi tuleb see auto saada natukene rohkem siia poole, sest et sealt kohast on ta põhimõtteliselt täiesti vastu seina, nii et hakkame aga teda liigutama. Oh! Küll ilma rooli võimuta annab ikka väänata seda autot, Aga nüüd on nagu enam-vähem ruumi. Aga me pihta. No nii, auto on õhus. Nagu näha, siis mul on siin mitmekordne security, mul on tongraud, mul on jack stand, mul on isegi rehv kõhu all. Ja siuksed need pidurid on. Pole siin mitte midagi imestada. Auto on, ütleme 4 aastat enam-vähem seisnud, ega aktiivses sõidust ei ole. Muidugi kettad klotsid hiljuti vahetatud, mitte et siit väga hästi näha oleks, ega mingit hullu renti siin ei ole, klotsi ka piisab ja peale ja isegi liuguri iminapad või need kummijuljad, kaitsed, mis iganes, kattekummid, need olid olemas. Nüüd muidugi ma unustasin oma Mototroni pealambi maha, aga ideeliselt on see, et liugurid lahti, ülemine alumine, võtame sadula pealt ära, siis saame kelgule ligi ja teeme kõik ilusti puhtaks, määrime ära ja tagasi kokku. Nüüd, kuigi mul Mototroni pealampi kaasas ei ole, siis mis mul on? Abadi! Mul on Mototronist ostetud tööriistakast kaasas. Kui ei saa ühtepidi, siis saab teistmoodina. Nii et vaatame kohe
raudpolt on meil 6 jälle siin. Ei olegi 6, 7 on. Jah, ma mäletan ka, et kunagi sai ostetud 7-6 kant Audide tegemiseks. No nii, 7, vaatame, mida 7 teeb. Ops, 7 on imeline siin sees. Nii et, kui sa tahad oma autode kallal töötada, aga sul ei ole tööriistu, siis mototron.ee on see koht, kus sa peaksid minema. Seal on igasuguseid huvitavaid tööriistu, garaažiseadmeid ja muid huvitavaid asju. Ning kui sa kasutad ostukorvis sooduskoodi Uljan5, siis sa saad oma ostukorvilt 5 eurot alla, juhul kui su ostusumma ületab 5 euri. 55 euri tähendab. Nii et tahad omal samasugust kasti nagu mul, mototron.ee, saad 5 euri soodsamalt kui mina, sest et minu ajal sellist koodi ei eksisteerinud. Rool välja, rohkem ruumi. Muidugi statiiva asju mul ei ole. Ops. Üks liugur lahti. Nii et jah, aga küll ma üks päev ostan. Ja, 2 liugurid lahti. Hopsti ülemine, hopsti alumine. Liugurid näevad ilusti identsed välja. Ja enam okeis seisuseks võiks puhastada, aga noh, selleks me ju siin olemegi. Soojendusstress maha. Tahaks seda supportit natuke tagasi liigutada. Vist on natuke kinni rostetanud teine vä. Ops. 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 Opsti. Käest ongi. Paneme selle kolvi praegu siia ja siis saame hakata vaatama kelgupulte. Kas nad on 18 või isegi 17? Need on 17. Võite, kas ma saab püssiga paugutada neid või? Ops. Super, pani siit jooksu. Peaks juba traati omale natukene. Opsti. Super, palun ole nüüd kena ja püsi sinna õtsa peal, aitäh. Kelk. Ops, ja ketas. No nii, tahaks teha kõik selle siit ilusti puhtaks, muidugi supert ka. Siuke näeb ta välja. Biovõll, esivedu. Kena väike pisike ketas. Siit seest teeks ilusti puhtaks. Kindlasti tuleb see kelk puhtaks teha. Ning klotsid ka. See on kolvi pool ja see on väljas pool.
ja teeme puhtaks, märime ära, paneme kokku tagasi kõik. Ilusti valged kindad kätte selle jaoks ja klotsi on küll. No nii, ketas puhastatud, rumm puhastatud, kelk puhastatud, sadulad ka tegin, kõik kummiosad, mis seal olid, ma üritasin selle terasharjaga, et oleks võimalikult kaugel, natuke tegin liugurid üle ja siis breikuga kõik liugurid ilusti puhtaks. Ja nüüd on põhimõtteliselt reassamblee, paneme ilusti Bosch Superfitti, paneme igal poole, kuhu see käima veab, paneme asjad kokku, määrime liugurid ära ja loodame, et töötab ja siis saame minna teisele poole. Üks. Kaks. Okei, üks pool on tehtud. Keerab ketta õigesse kohtast, et sellel ei ole lukustatavat ketast. Niimoodi, et rattapoldid lähevad õigesse kohta ja paneme ratta alla ja selle poolega on nagu asi vask senikaua, kuni tuleb õhutada. Nüüd mõistlik oleks olnud alustada õhutamisest, sest et siis me oleks sealt tagant üles tõsta ja siis jõuame ette, saame kõik korda teha, ära õhutada ja nii edasi. Aga miks teha asju lihtsalt, kui saab ka raskesti teha? Nii et teeme esimesed pooled korda puhtaks, ilusti kõik tagasi kokku, siis liigutame auto kuidagi niimoodi, et me saame tagapidurid õhutada ja siis liigutame auto tagasi ja siis õhutame esipidurid ära. Jiit! Okei, siit poolt täpselt sama seis, täpselt sama töö, mis eelmiselt poolt.
võtsin kõik lahti, puhastasin kõik ära, määrisin kõik ära, kokku tagasi ja siit poolt oli niimoodi, et ma mõtlesin, et aga kui juba õhutamiseks on, et vaatame, mis see nippel teeb. Et ma teiselt poolt küll lasin release oili peale, aga niplit ma ise ennast ei proovinud, siis ma mõtlesin, et prooviksid siit poolt, et kas tuleb lahti. Ja tuunipli poiss on ümaravõitu siin ja mitte üks leht võti siia korralikult peale ei istunud, mõtlesin, et huvitav, et kas lahti käib üldse, võtsin 10 padruni, lõin otsa, lõks, ilusti tuli lahti ja teinud teist nägu ka. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et kas padruniga saab ikka õhutada või mitte, kas ostaks äkki supporti, ostaks äkki uue nipli, vaatasin veidi varuosapoode ja sattusin sükse dilemma otsa, et mitte keegi ei müü sükest nagu mul on. Et minul on siis ideeliselt niimoodi, et mul on liugur tuleb siit läbi, läheb ilusti siit, siin kohas on keere, aga just, et ta tuleb siit edasi ja läheb siia pisikese asa sisse ja mitte keegi ei tee sükest, et kõik liuguri komplektid, mis ma leidsin, olid valed, kas need olid hoopis teised selle nii-öelda vetruva kummiga või siis olid täpselt nagu need, aga neil ei olnud seda pikendust ja mitte ühelgi sadulal, mis ma leidsin, sest et huvitaval kombel sellel autol ikka veel leiab sadulaid, aga mitte ühelgi sadulal ei olnud seda lisa siin, ma ei tea, milleks on, ja siis ma hakkasin mõtlema, et mis nüüd saab siis, sest et ma ei tea, kas ma saan õige õhutusnipli sinna ja siis ma helistasin oma mehaanikule. Ja see kõne läks umbes täpselt nii, nagu arvata oli. Seletasin talle, milles mure on, ma näitasin, et ei, padruniga saab kah, sest et mina olen harjunud seda õhuvoolu järgi, ma ütlesin, et pane tunde järgi lihtsalt, et keera nippel lahti ja õhuta ära, pole siin midagi, et unustatud asi põhimõtteliselt, et tulevikku mina mõtleb. Ja siis on sükene tund 2 lihtsalt niisama jutu rääkimist. Ja nüüd on situatsioon sükene, et väljas on ilusti pime ja aega napib. Nii et tõmbame selle video siin kokku, ma viskan siit kohast lihtsalt ratta alla ja laseme auto maha, jääb ta siia nagu ta on ja siis järgmine kord, kui ma siia satun, siis õhutame. Ma tean vähemalt, et üks nippel käib, mul on neid õhutatud mingi aasta tagasi, kui teised niplid tulevad sama lihtsasti lahti kui too, siis on hästi, saab ilusti ära õhutatud, õhutamisest ma arvan, et vist videot ei tee, võib-olla teeb, kes teab, aga jah, sükene lugu laul. Nii et vot süke väike video, Kirsika natukene läheb edasi, muidugi ma ei tea, võib-olla me peame ikka supportid vahetama, ehk siis ootame peale seda, kui õhutatud on, aga põhimõtteliselt täna sai sükse kiire piduripuhastuse ja asi vask, loodame, et töötab. Kui sul meeldis see video, sa võid selle julgelt like'i panna. Kui sa tahad näha, mis Kirsikast edasi saab, siis võid kanalile subscribe ida, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Ning all kommentaarides, kui sa jõudsid siia lõppu, kui sa tead või sul on mingisugused huvitavad pakkumisi, sa võid öelda, mis teema nende liuguritega on, milleks see kasulik on. Jah, miks see on niisugune eraldiseisev süsteem, mitte nii nagu tavaliselt või teistel autodel oleme näinud.